í starfi mínu sem borgarstjóri þá hafa komið svona moment þar sem að ég hef bara þar sem ég hef hugsað bara hvað er ég að pæla, hvað er ég að þykjast, ég skil ekki helmingin að þessu ég er að standa fyrir einhverju rugli sem að ekki allir að ná og af hverju fer ég ekki bara af hverju get ég ekki bara farið að vinna einhver staðar eða bara verið eins og maður og ég hef ekkert í þetta ég kann ekkert á þetta og þetta vex mér allt í augum.